Allin jamusqa kaychej devoción matutinanchejman kunan p'unchay noqanchej yuyarispa kasun uj jatuy yachayta, maypichus yuyarichiwanchej Diospaj qhelqasqanqa imaynatá Jesucristo chayaspa karqa uj lugarman maypitaj askha runas jamorqanku yuyarej. Orqo patapi payqa predicaspa karqa. Chaymanta jinataj nerqa Felipeman, Andresman, tukuy discipulosninman, Imatá mikhonqanku kay askha runanchej? Paykunaqa yarqasqas kanku mikhuna horaña kashan. Imatá kunanqa mikhuchisun? nispa. Diosninchejtaj paykunata nerqa, Correy mask'amuychej. Andresqa Tukuy imata rikuspa kasarqa, pero reparaspa karqa uj jovencituta, maychus payqa mikhunitanta apakuspa karqa Jesucristota uyarej. Chaypitaj presentarqanku kay jovencituta Jesucristoj ñawpaqenman, maskatachus pay meriendetata aparqa phisqa t'antasta icharí iskay pescaditusta. Chayman jinataj, Jesucristo jap'iytawan kay wawaj mikhunitanta, phisqa t'antata, iskay pescadota, payqa Diosninchejmanta mañakuspa mirachispa karqa mikhunata, chay t'antata, pescadosta ashkha runasta mikhuchinankupaj, sajsachinankupaj. Icharis Diosqa jatun munayniyoj. Payqa ma reparanchu milagrosta, mana reparanchu pay imaynatachus bendicionesninta t'akamuy munan kawsayniykiman. Arí nerqa icharis kay Juan chantapis sojta phisqa chijllasqanpi nin Jesusqa kachaspa karqa. Chantaqa Felipewan Andreswan rispa karqanku askha runasta mikhuchinankupaj. Mana nima karqachu, pero Dios milagrosta obray munan kawsayniykipi. Imaynatá miracherqa chay t'antata pescadota chay kikinta mirachiy munan bendicionesninta kawsayniykipi. Imatá ruwana tiyan noqanchej kunan tiempo chay kikin kananpaj? Noqanchej paywan khuska kawsana tiyan. Tukuy ima atisqanchejwan alabana tiyan. Sichus noqanchej takinchej, predicanchej, parlanchej o imata ruwanchej chayqa, ruwana tiyan Señor Jesucristopaj. Payqa askha milagrosninta t'akamuy munan. Kay historiawan tukuy chay munani kay p'unchaypi k'ayawatejmanta invitaykichej khuska tinkunarikunata suyasaykichej.